2019. aastal tõusis tarbijahinnaindeks võrreldes 2018. aastaga keskmiselt 2,3%. Enim kallinesid toit ja mittealkohoolsed joogid. Sellest 2,3%, eks ole, kõige suurem mõju on ikkagi toit ja toidukaubad. Ja sellest siis põhilise osa andsid meile 17% kallinenud köögivili ja 4,9% kallinenud jahu ja jahutooted. Need olid nagu selle toidu ja mittealkohoolsete jookide siis kui suurima panustaja sees need süüdlased. Aga öelge, kui me räägime, et läks kallimaks see, läks kallimaks too, et kas midagi ka odavamaks on läinud? No aga ikka üht-teist läheb odavamaks, nagu te peaksite teadma, siis oli ju näiteks erakordne lugu see kord nüüd sel detsembris. Meie veevarustus läks odavamaks tänu pealinnas langenud veetariifidele. Aga kas me saame näiteks ka odavnenud alkoholist rääkida? Me saame rääkida ka odavnenud alkoholist. Poolest aastast on alkohol odavnenud, sellepärast ei pääsenud praegu suurimate mõjutajate hulka, kui me räägime aastamuutusest. Sellepärast, et ta muutus poolest aastast, järelikult esimeses pooles seda mõju ei olnud. Aga võtamegi nüüd ette selle möödunud aasta ja vaatame siis, kuidas aasta jooksul on hinnad muutunud. Võrdleme nüüd detsembriga, ehk mis juhtus aasta jooksul. See muutus oli kokku 1,8%. Ja sellel on nüüd suuremad mõjutajad natukene teised. Siin on nüüd põhiline mõjutaja transport. Ja põhiosa sellest transportist muidugi on nüüd annud, et detsembrist räägime 10,6% kallinenud bensiin ja 6% kallinenud diislikütus. Kes vähegi autoga sõidab, kindlasti on seda märganud. Ainult natukene väiksem oli toidu ja mittealkohoolsete jookide mõju. Sellest andsid üle poole, andsid liha ja lihatooted, mis on siis 6,2% kallinenud ja värske köögivili, mis siis on kallinenud võrreldes eelmise aasta detsembriga 8,9%. Rahandusministeeriumi fiskaalpoliitika osakonna analüütik Kristjan Pungas ütles, et tarbijahinna indeksi tõus oli ministeeriumis prognoositule väga lähedal. Meie ootuse, mida me suvel prognoosisime, oli 2,2%. Nii et siin vahepeal sügiskuudel oli mõned põhjused, nagu teenuste hinnatõus oli oodatust kiirem ja ka nafta hind põhjustas veidi kiiremat hinnatõusu, nii et aasta kokkuvõttes oli enam hemootuspärane. No räägitakse sellest ka, et seda tõusu veavad toidukaubad, et kas see arusaam on tõene? Toit on üks põhjuseid, et üks komponente, mis on tarbijahindade tõusu vedanud, aga kõige rohkem mina tõstaks siiski esile teenuste hinnatõusu. Kas te oskate natukene ettepoole vaadata, et mis selle aastaga võib juhtuda? Palju nüüd olenev, et mida teevad naftahinnad seoses lähisida pingetele ja samuti ka elektrihinnad, et kuna viimased kaks kuud on ilmaolud olnud keskmisest soodsamad ja on avaldunud ka madalates elektrihindades. Aga kokkuvõttes me ootame 2,2% lähedast inflatsiooni. Kristjan Pungase sõnul on alanud aasta sarnane eelmise aastaga ja hinnatõuski on prognoositav sarnaselt lõppenud aastaga.